Bonjour, je suis Laure Casada pour le compte Watercolor Stories. Dans cette deuxième partie, je vais vous montrer comment composer votre couronne avec Photoshop. Nous allons commencer par double-cliquer sur le calque à droite pour le déverrouiller. Pour pouvoir exploiter tous les éléments de l'image et constituer votre couronne, il faut d'abord séparer chaque élément pour pouvoir le dupliquer. Pour cela, il y a un outil formidable dans Photoshop qui s'appelle l'outil baguette magique. On va zoomer un peu pour que vous puissiez voir. Je clique sur l'outil en haut à gauche, je sélectionne baguette magique ou W en raccourci clavier et je viens cliquer sur le blanc de mon image. Le fond blanc est sélectionné, je n'ai plus qu'à supprimer en appuyant sur la touche supprime de mon clavier afin de l'enlever. Tous mes pixels sont sélectionnés. Afin d'enlever la sélection, j'appuie sur CTRL D ou pomme D. Je vois qu'il reste des traces sur mon image. Je viens sélectionner l'outil Gomme à gauche. En effectuant un clic droit, je vais pouvoir régler la taille de ma gomme et ainsi pouvoir venir effacer rapidement les traits superflus de mon image. Avec l'outil Loupe, je peux venir cliquer sur l'image pour zoomer sur une partie et gommer plus précisément les éléments que je souhaite enlever. Un autre outil permet d'effectuer un gommage plus précis, il s'agit de l'outil de sélection. Vous allez venir sélectionner la zone qui contient le trait et une fois votre sélection effectuée, avec la touche supprimer du clavier, vous allez pouvoir enlever l'élément qui vous gêne. Je vais pouvoir maintenant venir sélectionner tous les éléments que j'ai détourés un par un grâce à l'outil Lasso. Je vais les entourer tous avec cet outil. Une fois qu'ils sont sélectionnés, j'effectue un CTRL X, CTRL V pour les couper-coller de l'image et créer à chaque fois un calque spécifique que je vais renommer en fonction de l'élément de l'image. Donc là, j'ai séparé le calque hippocampe. Je fais de même pour la queue de sirène, je l'entoure avec mon outil lasso. J'effectue un CTRL X pour le couper et un CTRL V pour venir le recoller. Un calque, c'est encore une fois créé à droite et je le renomme également, afin d'avoir chaque élément sur un calque séparé. J'entoure, je coupe, je recolle et j'obtiens au fur et à mesure autant de calques qu'il y a de dessins. C'est cette manipulation qui va me permettre après de dupliquer mes calques et de pouvoir créer ma couronne comme je l'entends. J'ai tous mes calques, avec mes éléments, je vais pouvoir constituer ma couronne. Je change d'abord le fond avec l'outil pot de peinture, en changeant la couleur principale en blanc, et en cliquant sur le calque, j'applique un fond blanc. Je viens ensuite, sur un nouveau calque, créer une ellipse avec l'outil ellipse. Et dans les menus du haut, je viens déterminer si je veux un fond plein ou un contour. J'ai choisi le contour, je règle la taille des pixels et je verrai au dessin si c'est suffisamment large ou pas. J'appuie avec ma souris et je viens, en glissant la souris, créer mon ellipse au centre de mon image. Je vois que les pixels sont trop fins. Avec le menu à droite sur les propriétés de mon calque, je vais pouvoir, en direct, augmenter l'épaisseur de mes pixels. 12 pixels me semble suffisant là, parce que je n'ai pas besoin d'un trait trop épais. J'élargis. Tant que je n'ai pas appuyé sur Entrée, je peux modifier la taille de mon cercle. Une fois que j'appuie sur Entrée, mon cercle est constitué. Il est sur un calque distinct et vous voyez tous les calques
que j'ai détourés au préalable figurent à droite, ils sont juste masqués. En appuyant sur l'œil à gauche du calque, vous pouvez les afficher et les masquer comme bon vous semble. En affichant un calque, en le rendant visible, je vais pouvoir le modifier. Grâce à la commande Pomme-T ou CTRL-T sur un PC, je vais pouvoir modifier mon image et je vais avoir en appuyant un cadre de sélection, cadre de transformation qui va s'afficher, vous voyez. Et en posant ma souris autour, je vais pouvoir voir les manipulations qui sont possibles. Là, je tourne le calque afin de pouvoir mieux positionner la queue de sirène sur le cercle. Et je vais procéder ainsi pour tous les éléments de ma couronne. Je modifie, je bouge, jusqu'à ce que j'ai la mise en scène qui me plaît. Je me sers du cercle que j'ai dessiné comme d'un guide afin de bien positionner tous les éléments. Je vais pouvoir aussi dupliquer mes éléments. Par exemple, ce petit poisson. Je veux qu'il y en ait plusieurs. C'est simple, je vais prendre son calque et le glisser vers une icône en bas à droite avec un plus. Je viens de le dupliquer. Je l'attrape et après d'un simple CTRL-C, CTRL-V, je vais pouvoir en dupliquer autant que j'en ai besoin. Ensuite, je peux régler la taille sur le même principe que ce que j'ai fait pour la queue de sirène. Je peux les tourner et les positionner comme je le souhaite. Une fois que vous avez accumulé plusieurs calques d'un même objet, je vous conseille de les grouper en les sélectionnant et de cliquer sur Groupe. Ainsi, ils seront tous regroupés sous un dossier que vous pouvez nommer. Cela va vous permettre de vous y retrouver dans les différents éléments de votre image. Une fois votre couronne constituée, je vous conseille de sélectionner tous vos calques et de les fusionner afin de n'avoir qu'un seul calque de travail. Je vais commencer par retravailler mes couleurs. Pour cela, j'utilise l'outil Masque de fusion en bas à droite et je viens sélectionner la balance des couleurs. Je vais ramener un peu de bleu dans mon image que je considère comme étant trop verte. J'actionne le curseur du bleu et je vois que le bleu est appliqué uniformément sur toute mon image. C'est dû au calque blanc qui accompagne l'outil Balance des couleurs à droite. Pour que cette modification ne s'applique qu'à certains pans de l'image, je vais venir le passer en noir. En appuyant sur Alt, puis sur le calque, je vais venir changer la couleur en utilisant l'outil pot de peinture et en appliquant la couleur noire. Cela va me permettre, ultérieurement avec un pinceau blanc, de venir sélectionner les morceaux de mon image
sur lesquels je souhaite appliquer ma balance des couleurs. Je passe donc le calque en noir. Et je viens recliquer sur l'outil à gauche. Mon image réapparaît. Je reclique sur le calque noir et je viens sélectionner mon outil pinceau ou brush en anglais. Avec cet outil, je vais venir peindre en blanc sur mon calque de fusion les zones de l'image sur lesquelles je souhaite appliquer une balance plus bleue. Je fais un clic droit pour augmenter la largeur de mon pinceau, qui est trop petit pour la taille de mon image. Et je vais pouvoir ensuite venir appliquer mon pinceau sur les éléments de l'image que je souhaite modifier. En masquant ou en rendant visible mon calque, je peux voir les modifications sur les couleurs. Je vais maintenant retoucher la lumière, qui a été un peu malmenée à la numérisation. Pour cela, j'utilise l'outil courbe. L'outil courbe me permet de voir la répartition des couleurs claires et foncées sur mon image. Je vais d'abord regagner un peu d'ombre, car je trouve l'image assez plate. Pour cela, je prends la courbe en son milieu et je viens l'abaisser. Cela va uniformément me ramener de l'ombre sur toute mon image. Je vais ensuite, par le même procédé utilisé que pour l'outil balance des couleurs, pouvoir masquer mon calque de fusion en appuyant sur Alt et en cliquant sur le calque blanc, lui appliquer un fond noir et venir choisir moi-même au pinceau et avec une couleur blanche les zones de l'image sur lesquelles je souhaite ramener de l'ombre. Je répète la même opération afin de rehausser les tons clairs, cette fois-ci en prenant la courbe en son milieu et en la montant. Je peux voir l'avant-après de mon travail en masquant mon calque et en le remettant visible. Et voilà, les modifications sont terminées. Je remets visible mon calque du dessous. Mon image est prête à être enregistrée.